Ngokuthi uMthombeni Wena lento uhlulekanga. Okay, eyiphi i-part engihlulekile? Ngoba le gama lokuhluleka ilona mhlawumbe leyinkinga. Didn't I fall pregnant several times? Ngibe nama-ectopic pregnancies. Angizange ngize ngilale esibhedlela ngihlinzwa ngenxa yama-ectopic pregnancies. Angizange ngize ungibone ngisufferisha because of that. Iyona-ke Ikhona ukuhluleka lokho. Iyona-ke Is that what you regard as No. ukuhluleka? No, I'm asking. No, Ngifuna ukuba angisho. clear because when I'm told ukuthi ngihlulekile, ngathi mhlambe angikhonanga ukukhulelwa. No. So no, angizange no, ngize no. yini ngizame No. nawe. Ngithi uthi wena mina ngathi uhlulekile, ngithi But wena kanti uthini? ngisho. Wena uthini? Wena uthini? Ufuna mina ngivumelane nawe ukuthi No, ngihlulekile? angifuni uvumelane nami, ngifuna uthi awuhlulekanga, ungathi mina ngithena wena uhlulekile. Hawu, Lwandle, ngisho into oyishilo njena. No, Mashobane, mina nawe sihambile saya esibhedlela after sekwenzekile laba ectopic pregnancy. Hi everyone, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much for tuning in. You're very much welcome. Please kindly subscribe to your sister's channel, like the video, share the video as well. Now you guys, as much as I haven't done my reviews on Uthando Nesthembu and all that, like I haven't been uploading lately, I'm sorry. I only throw the videos when I throw the videos. Please put the notification bell on so that you do not miss any of my uploads engisuke ke ngiwalahlele when I have time. It's quite busy. It's very busy, and I've got other two channels besides this one, so sometimes it becomes difficult to make sure ukuthi I upload on all the channels, you know what I mean? So yeah, man, you guys, I just want to quickly talk about MaKhumalo, Mseleku and the whole drama that is happening when it comes to her husband, Baba Musa Mseleku. As we know, the polygamist, Baba Musa Mseleku with five wives. Okay, so now there's something that I didn't like. That was the previous episode or the previous of the previous, whatever it is. I do not know episode what, where MaKhumalo was sitting there with Baba Musa Mseleku and her having to explain exactly why she's been trying, how, not why, like how she's been trying. Ehleli noBaba Musa Mseleku, she had to explain. Ngaze ngezwa ubuhlungu, you guys, like she's explaining how she's been trying to have a child with him. He knows her situation, he knows all the problems, yet uhleli laphaya nomama K making her explain ukuthi angizamanga yini, bengingazami nawe na, ngizama egameni lelo lokuthi wehlulekile to do what she was brought there for. Like, as you know, Baba Musa Mseleku being a polygamist, wants big family, marrying many wives so that they can have many kids, into ekanjalo. So MaKhumalo is the wife who came and akabi nayo ingane, but she's been trying, you guys. She gets pregnant, but I think something happens and then uyabaluza abantwana. So for her having to sit there and explain to Baba Musa Mseleku ukuthi bengingazami yini na, like for me, like, you guys, I felt the pain because imagine MaK trying to explain to this man, bengingazami yini nawe, azathi awuhlulekanga yini wena, athi MaK ukuhluleka yini lokho, ukubiza ukuhluleka makade ngimile nginawe sizama, sazama lokhu, sazama one, sazama kayi-two, sazama. He knows exactly what's happening when she gets pregnant, so why is he making her explain? You know what I mean? That clip is actually like, no man, no, it's a painful thing to watch, umfazi having to argue with her man how she's been trying kulo mshado lona ukuba nengane, echaza le ndoda le eyaziyo isimo sakhe. Like, I don't get ubaba uMusa Mseleku there when it comes to that particular clip. I honestly do not understand why did he make her explain. That's a painful thing, you guys, especially uma ngabe uyabafuna abantwana and you awubatholi, right? Or uyabathola, uyakhulela, and then things happen, you lose your kids. So sitting there with her and making her explain, hayi ngeke, ubaba uMusa Mseleku, you guys, like, really, azathi wena uhlulekanga yini, uhlulekile yini? You guys, she's been trying. Why angayivumi i-IVF ubaba uMusa Mseleku komunye umfazi ahluphe? Yo, you guys, like, it's painful, sham, especially for the fact that he then went to marry uMakhwela and she got pregnant and all that, bese kungathi yena unecala nje because yena akakabi nengane lapha yakaMseleku. He's sitting there with her and letting her explain, bengingazami yini nawe, one no two no three, ukubiza ukuhluleka lokho. Like, you guys, the pain in me. Then I look at uMaK, like ngibheka nje ebusweni. Like her facial expressions mayekhuluma nobaba uMusa Mseleku nje ukuthi bengingazami yini u-one no-two nginawe, so ngabe ukubiza ukuhluleka lo, like ubehluleka yini, you guys? Ukuhluleka ngempela ngempela ubaba uMusa Mseleku, hayi ngeke. That part, mangabe it's scripted or whatever, but that part is painful emuntwini oyibukayo, ukuthi umyeni wakho, indoda yakho, like isingaze akuye kuhlale naye lapho. Okay, they are talking about their relationship, right? Because things obviously are not going well between them. Bese kuza that part yokuhluleka kwakhe, ukuthi ubaba uMusa Mseleku was dragged by people after he said uMaKhumalo wehlulekile ukwenza lento esamlethela yona la, and then people dragged him ukuthi, "What do you mean? You mean not having kids akuyona intando yakhe?" and all that. He was dragged on that part. That was last season. He was dragged by fans ukuthi, What the hell do you mean?" And then he then came with some stupid excuse to say, "No, it's not what I meant. I meant other things. I didn't mean lokhu nina abantu esenikucabanga ukuthi mina ngihluleka ukuthola iy'ngane. That's not what I meant." But that's what he meant. And then umehlele lapha noma K, this particular one that I'm talking about, she is saying to him, "Mthombeni, that's what you meant. That's what you meant, uthi ngihlulekile ukwenza lento engayilethela la ekhaya." Aqeda athi, "Awuhlulekanga yini wena?" Like uMusa Mseleku himself uthi awuhlulekanga. He did say it to MaKhumalo ukuthi awuhlulekanga na. Then uyambuza, Ukubiza ukuhluleka wena lokho? Didn't I try this? Didn't I try that? Nginawe, sinawe, sizama, so ukubiza ukuhluleka lokho?" Like it's no, he wasn't supposed to do that though, ukuthi nje umfazi wabantu azithola ahleli phambi kwendoda yakhe e-explain ukuthi kodwa sengizamile ukwenza ingane, kodwa like it's very painful, you know what I mean? That was just something else when it comes to baba uMusa Mseleku. Kodwa kanti lo baba unjani vele? Lo baba unjani nje? Le ndoda inenhliziyo embi. Asethembe nje njengoba kuthiwa scripted, what, ayi, asethembe nje bayi-actor, ngoba uma ngabe it's real, why would ubaba uMusa Mseleku make her like kind of explain herself into ebuhlungu kuyena kumakhosikazi wonke awu-four akhona, nguyena ongenangane, and make her sit there and just say, "Angizama ngalokho, angizama"? Do you know how painful that can be? Shame, poor MaKhumalo, you guys. Like ayi, angazi, ngawusubona ukuthi le ndoda, that's why benenkinga kanje, benganyathelani, because what do you mean? It's like akazwelani naye. It's like he just want her to have kids. Uzoyenza kanjani? Umvumele phela enze le IVF, nenze yona, azokwazi ukuthola ingane-ke if that's what you want. Does he think mhlambe le ngane ezibazoyenza through IVF izobe ingayona eyakhe ngezinye indlela or what? Why angamvumeli ukuthi ayenze? Ufuna ukuqhubeka ambona nje alokho aziphendulela, alokho azikhulumela kanje. It's painful to watch as a viewer. I'm like, "Well, MaK, you are going through so much," and lo baba lo ngathi akakuzweli. Like he's so heartless lo baba, man. Why did he say that? Inkulumo le engibhorile ukuthi awuhlulekanga yini, engibhorile lenkulumo, because akahlulekanga. She tried this, she tried that, wayezama nawe nje, uyasho asizamanga asinawe na. So what did he mean, wena uhlulekanga yini? Uhlulekene, like uhlulekene. She's properly nicely raising your daughter uMpilo like her own and umkhulisa kahle. Be grateful, baba uMusa Mseleku. Like honestly, and financially, allegedly sizwe kuthiwa nguyena othwela bakaMseleku financially, so zikhona izinto naye ayizifuna ngazo, man. She's been trying. Just leave her when it comes to that part of not having kids. Bangalokhu bahlala phansi bayidiscussa. Uzokwenza kanjani kanti mangabe mhlambe it's only God who knows, you know what I mean? It's a painful thing to watch, sitting there with her husband explaining ukuthi but sengiye ngazama, but sengiye, hayibo, explaina kuyi baba uMusa Mseleku himself. Hayi ngeke, hayi ngeke, shame. That one for me, I was like, I no, man. It's a show, yes, it's a reality TV show. I do not know mhlawumbe uma ngabe ezinye izinto basuke sebezenzela thina ama-viewers ukuthi sibe nento yokuxoxa, angazi, but ayimnandanga leya clip. Is just something else, you know what I mean? Angazi, your thoughts in the comment section. Like the video, subscribe, share. Let's rather meet on my next one.